kangwa me Kongo diantote la wei kaka sabala diambote kwa yeto a onsono tu mutwidi dia kafunda dia matondo kwa mfununzambe munakutulwa kisadia kwa mulombo kya ono awei kako yeno koko una mavimbi olumingo lweno latuma vyoka mbe uno tutafokola olumingo lwa mbazi tu antikide olumingo lwa kaka tuputwidi kakafunda dia matondo kwa mfununzambe munakutulwa kisadia ka mulombo kya ono jambo ngizivovela jambo ditadidi jambo dia ntsongo yakala ntsongo ke vanganga kuna kwa nkento andi onkento kimpala ke vanganga na kwa yakala diani ke wauna kwa nimekadila kadi vo muntu ozolele fete kumvangila entsongo ongempe nkento fete vangila ekimpala kwa yakala dia ko kanti tu entsongo yovo kimpala vo kisakidi vonza vompala yovo entsongo zisakidi kimbevo jambo teko kadi samu tutamona uta dia tamwa munzila mya singa mieto emfuanga zavanga mene kuna mbanza kongo oyakala vavenge ntsongo kwa nkentwani entsongo zazina zivondelo wantu entsongo zazina oyani yakala ovondelo nkento ovondelo mwana ovondele mfinangani yeyani mmosidi yakodinongene zevo wantu yabafuiti mukuma kyanki mukuma kya ntsongo ntsongo za yingi yovo kimpala kya yingi munanzola kemboteko kedisongele kuinzola za yingi kimbevo kadi vuntsongo yovo kimpala kya yingi unakiaongeye muntu zayanga vo omuntu kanikavangidi diokwe diambo diadina nge munantu apu iwawu nakake diambo diadina dinina diam dianki ongeye munantu aku omambo gindulanga mana muntu kutu kavangidi kwandiko omuntu kavangidi diokwe diambo kanti ongeye munantu aku vo iwawu nakaka didina ikimbevo kya kimpala yovo ntsongo idina vo kyakala nkento muna zingu yetu vo mwene vo ntsongo za yingi ukalanga zao kimpala kya yingi ukalanga kya ukala kwa kunge mmosi kubaki muntu kukalange mmosi kadi ntsongo za yingi kimpala kya yingi vonza kaka kinatanga muna zingu yetu idina vo tukalanga kikilu yembakisilu nankati kwanzola ketutadingi kaka zingu ya yetu mmosiko kanti tufute talanga mpe ezingu ya wantu itakutuzinga vana mbela ya mbela inabavovele munamputulukezo vo a sociedade em geral tufute talanga nani unova mbelame nani nkalanga yani awei entsongo zazi zikitukilivo sekimbevo kadi zina kikilu yentsongo za ntsongo kwa nikaka yovo kimpala kwa nikaka kanti vena yentsongo yempala yankaka yakitukanga segela kimbevo fete kudiuka weda vava kikilu wantu babana bebokelela ngavo piskolo baguka kadi evonze kyokyo esumbule kyokyo emfuangezozo za vangamene kuna mbanza kongo kadi kazavondele kaka koyani nkento yakala kanti zivondele mwana yemfinanganyangani bamvonde keti yani mfinangani keti vambula kaile vambule keti yani wavaikidingi yonkento dio kizeka kako kanti wantu yabafuidi yo mwana ndunauna kwa nifokaze kwa ni kavangiri kwa ni diambuko kanti
ofuidi kaka mnakuma kyanki kyantsongo za sediandi idina voyeto wantu ketu ditadingi kaka yetoko vomwene vo owo empile ya imono ngitakadila kempila mbote dia kako mkitu kidi se vonza kikilo vana fulu mvuandanga entongo zazi keza mbote dia kako fete kudi wukisa fete kudi wukisa kikilo kadi munazingu yeto vo omuntu wayela kena bukwa kafite buku ekimbevu ete tubandikila kimbevu kikalanga kyani tu watata ka konto mpasi dino mpasi vumu lunza imbevu ya yingi kalanga engindu voze saki dikimbevu entongo voze saki dikimbevu ya onto neyo wa imbevu yantu inake imonekanga kopo watata onkadila muntu soba kaka isoba ivava na omwena vo ovava kinadia ka vimpyo afwana idina vo ediambo dio kikilo totoma dio fimpi la mnanzo la zeto muna kikundi kieto kadivena mpeki ya kundi ankaka nkundi kongole yani munantima keto vodi saki dimpediaka kembote ko kimbevu kadiketo vodi sakidi wantu divonda gwa kaka votudi denengane ndikila gwa kaka vo ovonde senkwande mukuma kyanki mukuma kya imbevu inake imonekanga ko inaikalanga vo mukati kwetu kaka kina kikyanituko dinavo ilonge dia dinkele dia mulumbu kya uno luto masala sabala dia mbote kwa ito ontono ingeta yoyo luto masala